Tonzang မြို့နယ် pen ni khan ciang Pasian in samsiatna pia tahtah ding hi. India pen ZRA te hun pia kha kum suk. India pen ZRA te le Zotalte om thei nawn lo. A thaute uh pen Tonzang beng cing ta ding a, tu le amaute a zang ding hi ta. Tonzang a kap ding galkap zong om lo. CNA, CNF te tu lai Tonzang a kap ding galkap om lo. Ai a Tonzang tu le ne ka phoi phoi a lut kei. Bang deina, la ta di bang leina Tonzang a galkap thau tawi a phoi phoi a lum lum a lut. Mipi in khelhna nei le a khelhna dungzui a sat gawp va gawp lo ding in ah thu tawh kalsuanpih ding in ah tua thu in ah ama khelhna dungzui a bangtan mawhna, a mawhna dungzui a bangtan thong kia ding a bangtan thong sungah om ding hiam cih pen ngaihsut kul hi. Kha le guai, tuni in ah i ngaihsut khop ding thu ahih leh Pu Khen in ah Zogam sunga beng kicinna vai tawh kisai ama i muhzia a genna le Pu Vung Pau in ah thautawi le mipite kikal ah a pilvanghuai zia a gennate ngaihsuk khopna nei ni. A masa in ah Pu Khen i tung pan in ah beng vai tawh kisai a gennate ngaisuk khawm masa ni maw? Beng deih ta cing nuam cih bang ngai ta. Ha? Beng lo Tonzang ah a thuat om lo. A huh ding bangmah om lo. Galkap cih zong om tuan lo. Tu laitak tua ahih manin beng pen, beng a cingte pen Zote, Tedim mi le Zote, okay? Zomi le Zomi, Zomi ciat vive, Zomi vive, beng cing. Kawlte nang cing kha lo. Ha? Tu laitak na koko sim na cite le Zo tegel lian ve beng cing ai. A nasemte tua tegel ve mah, midang Kawlte beng na, beng lo ang kuan lo Kawlte. Vaite ang kuan lo. A nasemte Zote, a cing zong Zote, a ne Zote, a si ding Zote, a cimang ding Zote hi lo. Tua dong cia thei zo nai lo neu ciang le. Tampi hoih ta gen gen nopna bang hang. A hoih lonate pen gen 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 gen. Nuai zong ken ni dong gen gen sai. Tuna Tonzang မြို့နယ် pan Tedim မြို့နယ် ku ta e. Tua mi Tonzang မြို့နယ် Tedim မြို့နယ် a ku hei koite u na sa PDA te khut nei a. PDA te u na to teng a. Kang gen nop kia khat a. India pan a Zotal thautawi, India lam a thautawi, koima kilekhan nawn lo. Kawlgam a lang lut. Tonzang a kap ding galkapte om lo, una bulu galkapte om nawn pen lo. Ahi hang a Tonzang a thautawi tu le bang teng thautawi li bang om. Nua sagual sakeu om pen lo. Tua. Okay. Nua kang gen. Nua yong ka gen. Zaton Tamu ne a a om hi Zo Army. Zo Army pen tu le a take take Zo Army a sit. Ta zei dong a ne Zo Army take take Zo Army a tam om lai. Len ne hon khat tawh a tai khia pen. Ana yu ana teng a tai khia pen, beng cing nuam a, beng lei kem a tai khia pen, Anthony a phuai. Tuna Anthony bel, nua i za sa, migin a lo hi lam kite le, ha? A thau nei teng khempeuh ta, tisa phaw a tai khia. CDF ki khut dang le a tai, ki ap nuam a tai khia. Tu le Tonzang မြို့နယ် bang ci. Ha? I za sa. Ha? A tentu mah pen madeng cian sawm. Ci te, madeng cian kici lai hi. A te, a taipi a nau, a galkap te a thau tawh kap galkap mang. Tu le thong a khia dan uh ve. Migin a lo. Zo Army, Zo Army sung pana amau a koi thuat. Amau le Zo Army kisai lo. Zo Army min lo amau ngah den thum lo. Okay? Zo Army pen a khu le siat. Kiam ma ni ba de lo. No? Zo Army pen tua cidam lai hi hi lo. Tua tai khe pen Zo Army lo a, ana yu. No? Zo Army ကို တိုက်ဖျက် နာမည်ပျက်အောင်လုပ်တဲ့ လုပ်ချင်လို့ သူတို့နော်။ Zo Army ဆိုတာ အစစ်တော့ ရှိနေပြီတဲ့။ နွံအတိုင်ခေတ် Anthony အဖွေးတဲ့ပေါ် ထောက်တော့တိုင် ထောက်လောင်ဘန်းစာတော့ ကန်ဒါပိုင် အတိုင်တဲ့ တော့ မီးတင်ပင် Zo Army ဟိုအမောက်တဲ့ အာဏာယူ okay သူလက် သူလိုက်တာ okay တွန်းဆောင်မြို့နယ်ပဲ ဟဲ့ ဒီဝေးပဲထားတော့ okay အော်ဒါမေး ဟိနာ တွန်းဆောင်မြို့နယ်ပဲထားတော့ သူတဲ့မြို့နယ်ကိုနာ တွန်းဒါတီ PDF တဲ့ ဦးနာဒံနေတော့တဲ့ သူလက် ဇိုကွယ်တိုတဲ့ ငါပင်ကေ okay CNA တဲ့ ဘငါ ပလမ်လခါလခါလမတူကန်ပလဲမန်ဒါပလဲဝါလဘငါပင်ကေတင်လို့ အဲဘငါ တွန်းဆောင်မြို့နယ်တဲ့ ဘငါကျင်းစားစဲ ဒါပဲ နငါ နငါရှုချေမှာ ချီမန်းဟဲတတဲ့ ချီမန်းဟဲတတဲ့ ဖမောစီ အေးကချီနာပဲ ကိုယ်မတဲလခါလို့ တွန်းနာ တွန်းဆောင်ဦးပီပန်းတာပင် လူင်ဒမမ ကေးကေးဝင်ဝဲဒီချီတဘောခတ်တာ လူင်ဒမမဟီ ဘင်ဘင်တလဲ သူလိုက်တာ okay Zo Army ပနာ အတိုင်ခေတ် Anthony တဲ့ အဖွေးလာ မိကိနလုံးတာတိုင်မနင်း အတန်တူမဒင်းချင်း အတန်တူမဒင်းချင်းမန် သူလက်တော့ ထုံးကီခေနာ သူလက် ထုံးကီခေ Zo Army အစစ်လဲ တရေတုံးပိုင် တရေတုံးအနေ Zo Army တဲ့ပဲ ချီဒမ်လိုက်ဟီ ချီတော့ မင်းစာစာတော့ မဲလုံတမဲ Pu Vung Pau tung panin ah thautawite le mipite kikal ah zuih ding thu pawlkhat ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm leuleu ni leh. Mipi le thautawite kikal thu tawmkhat gen to khawm leng ut hang. Hih thu tawh kisai in ah bang hanga hih gen ding hiam cih i ngaihsutna khat ngom pen zani nasem ka ciahte phone en in ah Facebook te ahi zong YouTube te ahi zong ka et takteh ka muhzal khat in ah ka lungsim hong la mahmah ahih manin ah tua thu pen kikupkhop ding hong ngaihsun ing. Bang hanga hih thu ngaihsun ka hiam cih leh ken mahmah in kei mahmah in ah kei kudai tawh ka tuah thu ahih mah bangin ka tuak lian, ka sinkhak lian ahih mah bangin ah hih thu hangin ah ka lungsim ah hong na vat in ah ngaihsutna khat hong lut vat ahih mah bangin ah tua vai kikupkhopna nei nuam hi hang. Tua le nung hih kal nilai ni maw khat a i bawl video ah comment ah ka muh khat bang om hiam cih leh, ka muhte ah bang om hiam cih leh, thautawite in ah mipite pen mawk vuak mawk hih om lo ding hi, khelhna om kei leh kihih lo ding hi cih thu hi in ah, hih thu thu nih kikumkhawm nuam hi hang. Khelhna a om ahi zong hih ding bel a thu tawh kituak in ah om thei ahi hang, thatang tawh bang tawh kihih nam hi lo in ah, upadi thu tawh kalsuan a, a mawhna tawh kidungzui a, thong a kiat kum 1 kum 2 ahi zong bangtan ahi zong mawhna dungzui a thong a kiat ding hi zaw in ah, tua pen thu tawh nuntak nading cih pen tua thu nih tuni in gen to ding hi hang. In bang mu ka hiam cih leh mipi le thautawite kikal cih in ah a vekpi in hong huam khin hi tua thu nih pen maw. Tua pen i gen to pah ding a, i kikum to khawm pah ding a, zani tak ka ciah takteh, nasep ka ciah takteh, YouTube te, Facebook te, social media pan a a kikhahkhia Facebook pan in ah tua ka muh khat in ah bang om hiam cih leh, thautawite in ah civil te khat pen, mipi khat pen deihtak a vuaina sat, tua thautawi kipawlnate a min hong gen kei ning nah, no zong mu tek ding hong lamen ning. Sat in ah vuaina, a sat zong khat bek hi lo in ah, li le nga bang kilaih in ah, a deih zahzah vua deihtak a sat gawp hi. Tua thu pen Ka muh takteh ka lungsim hong na vat in ah, ka lungsim hong la in ah, bang hang hiam cih leh keimah mah in zong ka tuak thu hi, keimah mah in ka sin thu ahih mah bangin ah ka lungsim hong na lua ahih manin hih thu hong bawlkhia le a genkhia nuam hi hang. Nidang lai in ah Kawlgam ka om lai in ah, ci ni ei, Kawlgam om lai in ah ZRA te hi in ah, tua comment tawh kisai in zong hong kigawm to khawm to suak pah ding hi. Khelhna om lopi in ah mi mawk vuak lo ding hi, thautawi ten cihna dungzui in ah keimah mah in ka tuak khak hi in ah, ZRA te in ah kei le ka lawmpa khat pen khelhna ko a nei hi peuhmah lo in ah hong sat hong vuak uh pen, hong sat bang uh pen, zan e social media ka muh mah bangin ah hong boksak in ah, lei-ah hong boksak in ah, vei 100 val bang ciang pum khepi cia, hih khut tal, hih khut, ka khutpi sa lian zaw i khepi cia tawh deihtak a vei 100 val bang hong sat in ah, hong sat tak uh teh nungzang teng, ka nungzang ka dek pan a kipat pen ka khetul dong, khetaw dong ah hong sat in ah, tua hong satna uh pen hong sat khit tak uh teh kiding thei pah lo lai in ah, nat cih ta na in ah nungzangte ka tan ahi zong, ka phei khawng ahi zong bawk mang in ah na mahmah in ah kipai thei lo hi. Kiding pah thei lo lai mawk hi. Tua thu khawng pen tulai khangthak tuailaite in hong theihpih lo in ah, tuate kei pau pen, kei kam gente pen khelhna om kei le kisat lo ding hi cih dinmun tawh comment om in, a khelhna om ahi phial leh zong tua dan a kisat kivuak kihih nam ding lo in ah, a khelh le a khelhna dungzui a thong a kiat kul ding a, thong a upadi dungzui in ah upadi tawh sem a thong a kiat ding hi zaw hi cih pen hong gen hi ing. Tuate kei thuakna tawh kisai in ah kei pen a mawh peuhmah lo, mawhna khat zong a nei hi lo in ah, ei hang a bang hang a hong sat thei hiam cih thu khat neu cik khat hong gen to ding hi. Vai khat, khualam ah vai khat, ka sungte lam ci ni ei, ka sungte lamte khat in ah vai khat an nei hi in ah, tua vai pen a phisian nading a, kiho theih nading ci ni ei, kiho theih nading a sum pen mun khat khua khat ah 25000 India sum in ah hong puak un ci in ah tua a puak a pai hi ing kei pen, kei le ka lawmpa khat pen. Tua a sum kei a puak hi in ah, kei pen mawhna nei vet lo, sum puakpi, amau a ding a sum a puak a pai na leng pen tua za vei 100 val bang hong sat uh pen sat nading thu om peuhmah lo hi ing kei bang pen. Hong sat uh pen ahi ding mah hiam cih ngaihsun kikkik leng zong a thu pen kei mawhna, kei khelhna ken khat zong mu lo hi. Ka muh loh mah bangin ah tu dongin ah ka lungsim ah na lai mahmah hi. Kei a khial hi leng pen ka khelhna dungzui zong sat ding zong hi thei mah. Ahi zong ka khial, ka khelh ahi leh zong tua zahta kisat ding hi lo in ah, vei khat vei nih hong sat nop uh leh hong sat ding in ah, ka mawhna dungzui a thong ah kha khat maw, kha nih maw, kum khat maw, tua hong koih ding ka mawhna dungzui in maw, ka mawhna dungzui a hong koih nop uh leh hong koih ding mah hi. Ahi hang kei tua tung bang pen ka mawhna khat zong om vet lo hi. Kei mawhna khat zong om lo. Ahi hang a vei 100 val bang hong sat in ah, den a kong gen mah bangin dek panin ah khetaw dong hong sat in ah vei 100 val bang singpum khepi cia tawh hong sat tak uh teh, ding in, tho in hong cih ciang kitho zo pak lo in ah na mahmah hi. Zan e a kong gen mah bang, zan e a ken zong ka tuaksa ahih mah bangin, zan e a kisatte bang pen ka muh takteh mi khat bek zong hi lo in ah, mi nih le thum kilai in ah khut lang nih a deihtak a sat ziahziah in ah, a mipa bang pen na sa luan tau gawp liang hi. Tua ka muh takteh kei thuakna hong phawksak lian ahih mah bangin ah, hih thu pen gen ding ka lungsim ah lut luai mahmah in ah hong gen khia to suak hi ing. Thautawi kipawlnate in i gensa mah bangin ah, hoihtak na ngaihsun un la, Zomi tung sunga thautawi kipawlna khempeuh in hoihtak na ngaihsun unla, mipi le thautawite kikal kizop ding dan upadi hoihtak bawl ding. A beisa dana gamta nawn lo ding, mipi in khelhna nei le a khelhna dungzui a satgawp vawgawp lo dingin ah thu tawh kalsuanpih ding na tua thu in ah ama khelhna dungzui a bangtan mawhna, a mawhna dungzui a bangtan thongkia dinga bangtan thong sungah om ding hiam cih pen ngaihsut kul hi. Tuhun pen i theihsa mah bangin ah thatang hat thau khawng tawh kalsuan hun hi nawn lo in ah thu tawh kalsuan hun hi. Thuman lo tawh i kalsuan leh social media dim pahpah lel ding hi, maizum huai mahmah kha ding hi. Bangzah ta in ah a man phial hu zong, thautawite a man phial zong, tua dana kisat kivuak nam tawh i kalsuan leh pen no a dingin ah na man mahmah phial uh zongin ah maizum napi mi khempeuh, leitungah mi khempeuh hong mukhia ta ding, hong mu pahpah ta ding ahih mah bangin no a dingin ah maizum huai mahmah ding hi cih pen a kigen hi hang. Thu tawh kalsuanpih ding, thu tawh paipih ding. Mawhna nei ahih leh a mawhna dungzui a, a khelhna dungzui a, a thu bangin ah bangtan, kha bangzah, kum bangzah cih pen thong a kiat kul ding, tua dana kalsuanpih ding hi. Mi pen thatang hat, mipite pen thatang hat tawh vau le sat nam dingin ah kuakua thautawi kipawlnate nong ngaihsut lo ding uh. Tua pen hong gen phapha hing. Nungkal nilai nia, hih kal nilai nia i kigen hi in ah hih thu pen ka lungsim sungah zan nitak a ka ciah ciangah ka muhzal in ah, tu in ah ka lungsim hong vut lua, hong khoih kha lua ahih mah bangin keimah man sin kha ZRA ten deihtaka veiza val bang hong sat ka ngaihsut lian teh hih thu gen loin om thei lo ka hih mah bangin ah hih thu hong gen to hi. Mipi le thautawite kipawl kikal ah thukhun, thukham, thu pen deihtak koih ding. I koih kei leh tua hangin ah mipite le thautawite zong kimuhkhelhna hong om kha ding hi. Tua ahih mah bang tua kimuhkhelh ding lah ut lo ahih mah bangin ah thautawite in, no thautawite sung kipawlna ah, no sungah na zat ding uh upadi hoihtakin guang ding, bawl ding, mipi tawh kikal ah, mipi le thautawite kipawl kikal ah zong kizop dan ding pen, thu pen, upadi pen hoihtak bawl ding. Tua upadi dungzui a, a zui lo mipi om leh tuate pen a mawhna tawh kidungzui in khap tua zah, kum tua zah thongkia ding cih pen hoihtaka bawl sitset ding. Tua takteh zong na mat uh na teh gentehna bang mipi lam pan khelhna khat nei a, upadi banga a zuih kei leh tua na mat uh leh zong mawk mat lo dingin ah hoihtaka a zi a tate kiangah, a mi a beh a phung a unaute kiangah, hih na nu na pa uh pen, hih na sanggamnu uh na sanggampa uh pen tua upadi zui lo ahih mah bangin ah, tua upadi bangin ah sep kul hi. Tua ahih mah bang tua upadi tawh kidungzui in ah kha tua zah, kum tua zah ama khelhna dungzui in ah thong a kiat kul ding hi. Tua ahih mah bangin ah tu in ah amah pen ko kem dingin ah thong ah kum tua zah, kha tua zah a om ding hi. Sinkham kei un. A hun a tun teh hih thu ah thusitna hoihtak kinei ding a, thusitna dungzui in ah amah pen hong tuakkhia ding hi cih pen hoihtaka vaikhak a na ngaihsut uh kul hi. A thu pen a khelh leh a muh dungzui in ah amah pen thong kiap beh to ding hi cih khawng zong hoihtaka na gen sitset uh kul hi. Tua lo in ah thatang hat tawh dena ka gen mah bangin ah molhtum, suangtum, ciangpumte tawh kisat hun hi nawn lo hi. Kei thuak danin thuak hun hi nawn lo hi. Kei thuak laitak bang tulai dinmun dana social media hat hun hi peuhmah le pen deihtakin ah suahkhia mang dingin ah a mi takin suaksak sitset lai ding hi. Tun pen ZPCC te bangin ah mipi le thautawite kikal kizop dan ding cih khawng zong zanei zong tawm hong ngaihsak in live bawl uh. Tua khawng zong om leh hoihtaka mipi le thautawite kikal kizop dan ding, thautawite in zong tel mahmah ding, mipite in zong tel mahmah ding pen deihtaka na gen ding uh hi. Ahi lo lo gen doldol ngen lo ding, ZPCC te zong na thugente uh zong nisim a na gen uh kibang den, kibang den hi lel maw, a khiatna om peuhmah lo. Tua khawng ding hi lo na, mipi le thautawite kikal upadi tua hi, tua hi, upadi dan in ah i zuih kei leh mipite in zong i tuak hun, i thuak hun om kha ding hi. Tua i thuak ding tawh kisai in ah thautawite in ah, kipawlnate in ah vuak le satte lo ding in ah, a thu tawh thu om bang in ah thongkiat maw bang maw, tua khat pen tuak ding hi hang cih pen a thu dan a na gen ding uh hi. Thu tawh kikalsuan ding hi cih hoihtaka na gen ding uh hi. ZPCC a pan a thugengente zong na gensa bekbek uh gengen in ah thudang gen peuhmah lo, midang tawh i media zat dan kikhai mahmah lai hi cih pen deihtakin ngaihsun lai un cih pen hong gen pha ing. CNA, CNF te i kalsuan dan khawng pen en len cin uh et phuai mahmah hi. Lawmten pen bel pil cihtaka pil, CNA, CNF te pen pil mahmah, Khalkha lamte pen nainganzi kimawlsiam mahmah ka cih mah bangin ah khuahun luan dan zian lianin mi tai thei lianlian. Tua dan ding man ah ei Zomite zong, makai lamte zong nong tai thei lianlian ding uh hi. Mi kalsuan dan koi dan hiam, khuahun koi lai, koi dan hiam, tulai khuahun bang dan hiam cih lam kan a deihtaka ngaihsut mengmeng a i khuakte pei mengmeng hun hi. Ngaihsut khat bek ngaihsunsun a op ding hi lo hi cih pen hong gen phapha hi ing. Tua i kigen mah bangin ah Zomite sungah thautawi kipawlna khempeuh in ah mipi tawh kikal pen thu hoihtak koih ding, thu tawh pai ding, upadi tawh pai ding, thatang hat kivau kisatte tawh pai ngei lo ding. Tua bang tawh nong paipai, nong pai lai peuhmah vua le pen bel mipi khempeuh kilungkim ngei lo ding hi. Deihtakin hong kigen ziahziah den lel ding hi. Thatang hat tawh bang tawh mipi hong kalsuanpih ngei kei un. I gam tua tawh kikhel ngei lo ding, i gam tua tawh pallun ngei lo ding, i gam pallun nading, i gam kikhel nading, ki-it nading, kilem nading i deih leh, i gam hoih nading i deih leh thu tawh nungta ding, thu tawh kalsuan ding, thu om banga na sem ding. Mipi lam pan zong ngaihsun mahmah ding. I thautawi, i naupangte, i tangvalte deih loh danin ah na gamta lo ding, a hoih banga gamta ding, mipi le thautawite kikal thu pen i tel loh om leh hoih takin ah tu in ah mailamah makai, i makai, Zomi makaite in tua thu pen upadi khung khin nei vua leh tua upadi pen a kician takin ah mipi zak dingin ah hoih tak thudang gen lo ding. Mipi le thautawite kikal thu upadi a kikhung teng pen hoih taka sianpiahna, genna, mipi tel mahmah dinga genna pen na nei uh kul ding hi. Tua khawng bangmah la hih nilnal lo in ah om om cih pen bel man gen leng thukhun zong thu tawh zong nungta lo kha zaw hi hang cih pen kimu hi. Thu tawh nungta ding hi hang Zomite aw. Zomi makaite na hi uh zong, thautawite zong, mipite zong, kivau, kisat, kivuak tawh kikhangto lo ding, i gam khangto lo ding, thu bek tawh kikhangto ding, upadi bek tawh kikalsuan ding, upadi tawh kalsuan lo minam thautawite pen ka gensa mah bangin kuitung ngei lo ding, phungpha ngei lo ding hi. Tua hi mah bang thu tawh kalsuan a, thu tawh i nuntak nak le thu tawh i kalsuanpih nak le thu tawh thu om bangin thu tawh i kalsuan nak le upadi tawh i kalsuan le tua pen tu laitakin bang mai kei zong na mailamah khantohna picinna in hong ngak hi cih pen i theih ding hi. Zomi khempeuh pen thu tawh kalsuan ding, upadi banga na sem ding, upadi lo pipi thatang hat tawh na sem ngei lo ding. Mi khat muhkhelh man, mi khat et theih loh man khawng tawh zong na sem ngei lo ding. Mi khat et theih luat, mi khat pahtak luatna tawh zong midang tungah na a sak nading khawng na sem ngei lo ding. A beisa bang pen hong genkhet dekdek ding hing. ZRA te ngamtat dan. Sekpi khawng a ganta khawng zong kithei lo hi lo. Kham Min Thang bang pen tun nang pen khat vei gen ding. Kham Min Thang pen upadi tawh kalsuan lo, thu tawh kalsuan lo lua nang. Thu tawh kalsuan ding. Min Thang, Kham Min Thang bang pen Commander in Chief na hih leh thu tampi na kat kul. Leitung upadi law te pen na kat mahmah kul. Thautawite le mipite koi danin kalsuan, koi danin kimakaih hiam cih pen tel mahmah ding. Tun nang pen tel mel lo. Ngaihsut zong nei mel lo. Na pahtak khat, na theih khat, na mel theih khat lamah sawi taitai na mipi pen khuakhat bang pen vawgawp satgawp cih khawng zong ong muk hin hi hing nang. Na kidawm mahmah in, thu tawh kalsuan in, na mite, na tangvalte pen hoihtak na kem in, hoihtak na en in, hoihtakin ah thu tawh na kalsuanpih in na tangvalte. Nisimin ah kihilh unla, upadi, ei galkap upadi tua hi, mipite tawh kizopna upadi tua hi, hoihtakin gen in. Mipite vau a sat ding hi lo hi. A beisa in zong ZRA ten kei pen zaval bang, vei zaval bang sat khit teh, nong satna thu khawng zong hoihtak gen taktak leng pen bel na minsiat mahmah nading uh hi. Ding zong kiding thei lo, pai zong kipai thei lo lianga satna tuakpa hing kei zong. Zan nitak a social media ka muh takteh ka lungsim ah suak vat in ah, na ka sakna pen tu dong ong veng lo in ah, ka gen ngei loh thu khat tunin ong genkhia hi ing. Mailam ah hih dan ah thautawite le mipite kikal kivau kisatna lam hisak lo dingin ah thu tawh kalsuan ding, thu om banga na sem ding. Mipi lam a mawh le a khelh le zong sat le vuak hi lo in ah, man a thong a koih a, a thu om bangin ah a khelhna tungtawn a kum bangzah khia bangzah hiam thong a kiat ding, tua na gen ding bek uh hi. Thu tawh kalsuan ding hi hang, Zomi khempeuh aw. Mipite zong thu mah tawh kalsuan ding, thautawite zong thu mah tawh kalsuan ding, upadi tawh kalsuan ding. Upadi lo pipi in ah gamtata lo ding hi hang cih pen a kigen phapha hi hang. Live bawl zo lo ding, video bawl zo lo ding ka cihna kawmkal panin ah, tuni zan a ka ciah a social media a ka muhna in ah ka lungsim ong na sak luai mah bang, ken zong sinkha thuak kha ngei kei mah bangin ah hih thu tunin ong genkhia to hi ing. A kikum to hi hang maw? Zomi u le naute, Zomi u le nau kuamah ciat pen mipite zong pilvang mahmah in ah thu tawh kalsuan ding, upadi bang tawh kalsuan ding hi hang, upadi tawh kalsuan ding hi hang. Thautawi lamte zong upadi tawh kalsuan, mipite tawh kizopna ah hoihtaka upadi banga, law banga pai kul hi. Law lo, upadi lo in ah leitungah gualzawhna khat zong om lo ding hi cih pen a kigen phapha hi hang. Hun tomno khat sung thahatna tawh, thau tawh thu i zo mah zong a tawntung in ah zo lo ding hi hang. Kalsuanpih zo lo ding hi hang. Mipi, i gam, i mi, i minam khantoh ding, pallun ding i ut leh thu tawh, upadi tawh, law tawh kalsuan to ding hi hang cih tua teng a kigen to hi hang ei, lungdam hang ei. In ah kuamah ciatin na share sak unla, subscriber zong ong bawlsak nai loten na bawlsak hamtang un cih ong gen nuam phapha hi ing maw? Like, comment te zong na en tangtang ing, comment te hoih thei mahmah, lungdam mahmah ing, thu tampi tak kei theih lohte zong comment panin ah nong atna uh hangin ah thu tampi tak na muh beh ing. In ah thu tampi tak na theih beh ing, lungdam mahmah hi. Comment te ngat zel unla, a hoih nono maw? No i idea hoih nonote zong ong at in ah comment ah ong nusia zel un, ong at zel un cih pen ong thum phapha ing. In subscriber bel ong bawlsak nai lo khempeuh in bawlsak hamtang un cih pen a kigen hi hang ei. Tu in ah salpha i cih maw? Tua i la pen e, i la maw? Salpha sisan i cih pen tu in ah a awman siang ta ung ei. In ah maikal sung bel a sa ding nu in ah hoih taka lot ngah taka a aw hi leh a mal hi leh deih taka kisin ah a lot ngah mahmah kul ding ahih manin ah mai kal sung pen record man ding in ah record man kei ni in ah kal kik sungah pen record na lam maw in ah kalsuan to kha ta ding hi hang. Hih kha sungin bel kingah kiman siang mahmah kha ding hi hang. Tu in ah a aw man siang ta maw, man siang ta in ah ong saksak ding nu in ah, i sanggam nu in ah a mal, la mal le a aw pen a baihat mahmah takteh studio ah khum ding hi hang in kal kik sung in ah kikhum kha ta ding ahih mah bang in ah hih kha sung in ah i kigensa mah bang hih kha sung ong upload zo ding ka hih man mah bang in ah YouTube ah ong upload thei zel ding ing a, tua lai-ah na muh nop na ngaih nop le subscriber a bawl nai lo ten na bawlsak hamtang un cih tua subscriber ong bawlsak un cih pen ong gen phapha ing ei, lungdam hang ei. Tua tuni i kikup ahih leh i kigen ahih leh mipi le thautawite in ah i kikal hoih taka tel ding, mipi in zong thautawite, i tangval thautawi gam le nam a nasem thautawite deih loh dan a gamtat loh ding pen hanciam ding. Tuate leitung ahih mah bang in ah khelhna a omna leitung ahih mah bang khelhna mipi lam pan a nei om leh zong kivuak kisat lam hi lo in ah upadi thu banga kalsuanpih ding hi hang cih tua teng makai lamten zong kalsuan ding hi hang cih tua a kigen hi hang ei, lungdam hang ei. In kimu pha zelzel ni in ah mailam ah Pasian in thupha, Pasian in thupha hong piak leh kimu to zel ding hi hang ei cih tua teng tuni a kikum khawm le a kigen to hi hang ei, lungdam hang ei.